Allora Alessandro, ben arrivato al Parco del Colosseo. Andrea, mille grazie. Senti, qui la parola restauro è di caso ovviamente, no? Però vedendo questa chitarra mi viene in mente una cosa che ho letto qualche tempo fa che parla di restauro e di questo strumento. Ci vuoi raccontare questa cosa particolare? Certo, volentieri. Beh, questa è una Fender Mustang del 65 ed è stupenda, quindi ecco, come ti accennavo anche mentre mi mostravi tutto lo stadio, lei è speciale in quanto è una sorta di reliquia, quindi ci ha raggiunti in condizioni fantastiche ed era già in grado di suonare. Certo è che mi ha costretto a cambiare anche come musicista, quindi ecco, la cosa bella degli strumenti vintage è che ti costringono loro a suonare come vogliono loro e quindi implementino inevitabilmente il linguaggio e il modo in cui suoni e scrivi. Poi lei non è l'unico di progetto di restauro che ho cominciato con Lofran. Ho anche... Ci hai preso gusto? Beh sì, devo dire sì. Ne ho una del 66 e una del 78 vabbè, hanno l'età mia, sono lusingato, vabbè, mi piace. Senti, e stasera cosa ti ha portato a suonare lei qui? Beh, con lei ho inciso un brano che sta nel nuovo disco in uscita? In uscita, sì, a settembre o novembre, chissà, che si chiama Here, che è un po' una forma di localizzazione, sia per chi mi ascolta, sia per me stesso medesimo, quindi ecco, è un flare di segnalazione. Sia creativamente per ciò che riguarda la scrittura e anche il suono di quello che sarà questo nuovo disco. Va bene, allora vi lascio qui, tu e lei, e siamo curiosi di ascoltarvi. Gentilissimo. I walk the doors of the night no more. Taken my wise and gave me just because. Let's go for a ride and forget it all. We could disappear, sink into the floor. Oh, what are we doing? What are we doing? What are we doing? Yeah, yeah. What are we doing? Remember, kid, I still don't know why you did it for. The demon on my back grows and grows and grows. I guess you had to choose between a friend and foe. Nobody would believe me hearing what I saw. Do you still feel detached from the sun above? No wonder why you drowned and washed upon my shore. The mirror didn't help me finding the right door. The apparitions tell me I'm looking for. Oh, what are we doing? What are we doing? What are we doing?
walk the doors of the night no more. You've taken my whys and gave me just because. Let's go for a ride and forget it all. We could disappear, sink into the floor. What are we doing? What are we doing?